မင်္ဂလာပါ။ ဟိုတနေ့က မရိုက်ပြီးဆုံးတဲ့နောက် ပဋ္ဌာန်းရွတ်မယ်လို့ ပြောထားခဲ့တာ ရှိပါတယ်။ အဲ့ဒါ ရာသီဥတုမကောင်းတဲ့အတွက် 2 ရက်လောက် ပျက်သွားပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ ဒီကနေ့လေး မိုးရိပ်တွေရှိနေတဲ့ကြားထဲက စွန့်စားပြီးတော့ ဘုရားကို ရောက်နေပါပြီ။ ပြောထားတဲ့အတိုင်း ဒီကနေ့ ပဋ္ဌာန်းတရား ပစ္စယနိတ္တယ ပစ္စယုတ်တေသ ပါဠိကို ဒီကနေ့ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ အားလုံးသော ခုနှစ်သားသမီးများ ပဋ္ဌာန်းတရားကို နာကြားတဲ့အချိန်မှာသော်လည်းကောင်း၊ နာကြားနေတဲ့အချိန်မှာသော်လည်းကောင်း စိတ်ချမ်းသာပြီးတော့ ကိုယ်ကျန်းမာပြီးတော့ မိမိတို့ ပဋ္ဌာန်းရဲ့ကျေးဇူးတရားတွေ နာရတဲ့အကျိုးကြောင့် ကောင်းကျိုးမင်္ဂလာအဖျားဖျားနဲ့ ပြည့်စုံနိုင်ပါစေဖို့ ဆုတောင်းပေးပါတယ်။ အားလုံး ပဋ္ဌာန်းတရားကို ရွတ်ဖတ်ပြီးတော့ ပူဇော်ကြရအောင်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, tadatthapaccayo, aññamaññapaccayo, niccayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu, hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānaṃ niccatarūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati Cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati, vīmaṃsāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu, taṃ-saṃyotakasaddhammamanoddhātuyā, taṃ-saṃyotakanissādhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo manodhātu, taṃ-saṃyotakasaddhammamanoviññāṇadhātuyā, taṃ-saṃyotakanissadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo kāyaviññāṇadhātu, taṃ-saṃyotakasaddhammamanoddhātuyā, taṃ-saṃyotakanissadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo manodhātu, taṃ-saṃyotakasaddhammamanoviññāṇadhātuyā, taṃ-saṃyotakanissadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesā yesā dhammānaṃ purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesā yesā dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ taṃ sampayuttakanissaddhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanissaddhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanissaddhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanissaddhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakanissaddhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayamanodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ taṃ rūpaṃ nissantupaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakanissaddhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā Iyyasīmānaṃ pisīmānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayā paccañca paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā iyyasīmānaṃ pisīmānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayā paccañca paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā iyyasīmānaṃ pisīmānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayā paccañca paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā iyyasīmānaṃ pisīmānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayā paccañca paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā iyyasīmānaṃ pisīmānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayā paccañca paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā iyyasīmānaṃ pisīmānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayā paccañca paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā iyyasīmānaṃ pisīmānaṃ kusalā dhammānaṃ upanissayā paccañca paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā iyyasīmānaṃ pisīmānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayā paccañca paccayo. Utupayojanampi upanissayā paccañca paccayo. Puggalopi upanissayā paccañca paccayo. Senāsanampi upanissayā paccañca paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā ṭhaṅsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccañca paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā ṭhaṅsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccañca paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā ṭhaṅsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccañca paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā ṭhaṅsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccañca paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā ṭhaṅsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccañca paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā ṭhaṅsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccañca paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā ṭhaṅsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccañca paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā ṭhaṅsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccañca paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā ṭhaṅsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccañca paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā ṭhaṅsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccañca paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā ṭhaṅsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccañca paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ṭhaṅsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccañca paccayo. Manoviññāṇadhātuyā ṭhaṅsampayuttakānañca dhammānaṃ kañci kāle purejātapaccañca paccayo, kañci kāle na purejātapaccañca paccayo. Pacchājātapaccayoti. Cakkhupacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa purejātapaccañca paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā iyyasīmānaṃ pisīmānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccañca paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā iyyasīmānaṃ pisīmānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccañca paccayo. Purimā purimā kariyābyākatā dhammā iyyasīmānaṃ pisīmānaṃ kariyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccañca paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccañca paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ ṭhaṅsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccañca paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccañca paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccañca paccayo. Rūpino arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ ṭhaṅsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccañca paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā Dantaputakaṇissa dhammānaṃ indriyapaccayenā paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā dantaputakaṇissa dhammānaṃ indriyapaccayenā paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā dantaputakaṇissa dhammānaṃ indriyapaccayenā paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā dantaputakaṇissa dhammānaṃ indriyapaccayenā paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā dantaputakaṇissa dhammānaṃ indriyapaccayenā paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattharūpānaṃ indriyapaccayenā paccayo. Arūpino indriyaṃ sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayenā paccayo. Jhānapaccayoti jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayenā paccayo. Maggapaccayo maggapaccayoti maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayenā paccayo. Sampayuttapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññasampayuttapaccayenā paccayo. Vippayuttapaccayoti rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayenā paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayenā paccayo. Atthipaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantakkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sadāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātuyā ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti. Samanantaraniruddhacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantakkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā Yaṃ saṃyoganissāya dhammānaṃ avivekapaccasenā paccayo. Rasayanasevaviññāṇadhātuyā taṃ saṃyoganissāya dhammānaṃ avivekapaccasenā paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ saṃyoganissāya dhammānaṃ avivekapaccasenā paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ saṃyoganissāya dhammānaṃ avivekapaccasenā paccayo. Yaṃ rūpaṃ aniccā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ saṃyoganissāya dhammānaṃ avivekapaccasenā paccayo. Paccayaniddheso niddheso. Sādhu, sādhu, sādhu. အားလုံး ပဋ္ဌာန်းတရားကို နာနေကြ နာယူနေကြသော ခုနစ်ရက်သားသမီးများ ကျန်းမာ၍ ချမ်းသာပြီး လုပ်ကိုင်စီးပွား ဒီရေလတိုးတက်ပြီး လုပ်တိုင်းအောင်လို့ ဆောင်တိုင်းမြောက်က လိုရာဆန္ဒနဲ့ တစ်လုံးတစ်ဝတည်း ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေ။ သာဓု သာဓု သာဓု။